kenapa kucing mendengkur? Pernahkah Anda bertanya-tanya kenapa kucing mendengkur? Dengkur ini terdengar seperti suara halus bergetar yang sering muncul ketika si meong terlihat bahagia. Tapi, tahukah Anda bahwa mendengkur bukan hanya tanda kebahagiaan? Kucing mendengkur saat mereka merasa nyaman, misalnya saat dibelai. Namun, mendengkur juga bisa menunjukkan mereka sedang stres, sakit, atau mencoba menenangkan diri. Dengkur ini adalah cara mereka berkomunikasi dan mengatur emosi. Menariknya, getaran dari dengkur kucing dipercaya memiliki frekuensi yang membantu penyembuhan. Getaran ini dapat meredakan rasa sakit dan mempercepat pemulihan tulang atau jaringan. Jadi, mendengkur bukan sekadar suara manis, tapi juga bermanfaat bagi tubuh mereka. Perhatikan konteks dan gerak tubuh kucing Anda. Jika mereka terlihat santai, itu tanda bahagia. Namun, jika mereka mendengkur sambil bersembunyi atau stres, mungkin itu panggilan bantuan. Jadi, penting untuk memahami bahasa tubuh mereka. Mau tahu lebih banyak fakta unik tentang kucing? Jangan lupa untuk like dan follow akun ini agar Anda tidak ketinggalan konten menarik seputar dunia si meong favorit Anda.